xwb koj puas kam nrog niam tuag ua ke os? Kam los? Yog kam ces me nrog niam tuag ib puag thav na. Yog niam mus lawm, tshuav niam tus me ntxhais ntshe nyob los yuav tsis hlub os. Tais hnub no yuav yog hnub xaus ntawm niam lawm xwb. Koj txiv siab phem phem li ces niam mus niam muab niam tus me ntxhais coj nrog niam mus. Tsis muaj leej twg pab kom niam dim tau ntawm txoj kev tsaus ntuj lawm ces niam yuav muab niam txoj sia tso. Leej twg paub hais ces hais peb ua kev kawm hauv peb Hmoob lub neej kom tsis txhob ntsib plaub ntsib ntug, tsis txhob kev ploj kev tuag na. Txoj kev txaj muag xwb los tseem yuav ua tau yus tas lub neej txoj sia thiab. Ces hais rau peb paub li ni na. Daim duab ua tso ntawm ni los mas hais rau peb sawv daws kwv tij Hmoob paub li ni. Ob tug hluas nkauj hluas nraug sib daj sib deev mas raws li paub na, hais los mus mas no xwb. Tham tej los tsis yog lawm los thov nej sawv daws zam lub txim pub thiab. Ob tug ntawm ni nws mus sib daj sib deev ua nkauj ua nraug, sib daj sib deev txog thaum kawg xyov yog tim qhov twg, tus hluas nraug tsis pub tus hais tias txiv, tus hluas nraug tsis pub tias tus hluas nkauj mus tham lwm tus lawm los xyov ua cas ua na. Ces tus hluas nkauj thiaj li tau, tus hluas nraug muab tus hluas nkauj thaij duab liab qab tso rau saum mam xav hum sawv daws paub sawv daws pom li na. Ces tus hluas nkauj nws txaj txaj muag ces nws xav txaj muag rau lub ntuj thiab daim av cov tib neeg ces nws tau mus xyov noj tshuaj los xyov dai tuag txog nws txoj sia lawm. Ces hais rau peb sawv daws kwv tij Hmoob li ni, txoj kev txaj muag xwb qhov ntawd ntiaj teb sawv daws muaj, tsis yog tias yus ib leeg thiaj muaj na. Thaum sib daj sib deev peb cov txiv neej ces ib txhia ces nyob ni os. Thaum lawv nrog nej cov poj niam pw los mas lawv tsuas paub thaum lawv zoo zoo siab heev xwb, ces lawv xyiv xyiv fab xwb. Thaum lawv nrog nej pw tas ces lawv yuav hais nej phem li cas los muaj na. Ces lawv yuav muab nej tso tiv phais lais kom nej poob meej yim poob ntsej muag, kom lwm tus los lawv tsis xav thab nej na, tsis xav nrog nej pw hais tias lawv kheev nej qub. Nej kheev tus niam qub no mas lawv ua nyob ni na. Ces hais rau peb paub li ni, txawm lawv tso lawm los tsis ua cas na, tsis txhob xav qhov tias kev txaj muag loj loj es yus yuav txo txoj sia. Txawm lawv muab tso rau hauv lawm los tsis txhob xav txog txoj kev tuag na. Lub teb lub chaw ib txhia na, luag tso kiag mus hauv ua fim mab na, luag twb tso na ua kiag liab qab rau teb chaws saib. Nej puas paub tias cov fim mab lawv tso mus ua kiag rau teb chaws saib na, ua 30 feeb ib teg tsoob luag twb tso na. Cas nej yuav mus txaj muag luaj li, tsis tas txaj muag li, tsis txhob xav dab tsi ntau ntau es txo yus txoj sia. Thiab los hais txog rau ntawm hais tias peb ua txij ua nkawm, thaum peb tus poj niam nyob nruab hlis, peb tau nrog peb tus poj niam pw na, cov neeg ces nws muaj coob coob tus, ces txaj txaj muag li ces tus niam twb kom mus nrhiav tshuaj kho, mas cov neeg lawv kho tau ntau tus, sawv daws niam txiv sib daj sib deev pw saum txaj saum chaw nyob nruab hlis na, ces lawv kho tau coob leej coob tus thiab. Rau paub mas lawv kho tau coob leej coob tus thiab. Tus niam hais tias mus kho, tus txiv tias txaj muag dhau lawm, yog qhia mas ntaus xwb na no ces, kuv hais nej na, tsis ua cas li. Peb txhob xav qhov kev txaj muag loj loj. Qhov ntawd teb chaws sawv daws muaj, sib daj sib deev sawv daws txaus siab sawv daws zoo siab xwb. Txawm nej tus txiv muab nej deev li no lawm los nej mus nrhiav tshuaj tsis tau mas nej yuav mus hais rau nej niam tais yawm txiv na, thiab nws ntaus yus ces npau nom muab nws ntes cov mus kaw xwb na, tsis tas hais dab tsi ntau ntau. Nws yuav yim cia yus tuag ces nws tau tus tshiab xwb. Cov txiv neej no mas yog txiv neej siab phem na ua hais nej. Nws tsuas paub thaum nws nrog nej pw nws zoo zoo siab xwb na. Ces hais nej, thaum peb muaj mob lawm yuav tam lub neej txoj sia, peb tau mob peb yuav tsum mus kho. Txawm tias mob peb qhov chaw mos peb qhov khoom txiv neej poj niam los ib yam, txhob muab txoj kev txaj muag saib loj dhau heev lawm. Ces peb yuav tau mus kho kom peb ciaj rov qab los ua neeg ntxiv. Nej tsuas paub hais tias ua hais mus hais los los hais cov qub thiab xwb na. Ib txhia los nej xav mloog mloog tsis xav mloog xam. Ib tug tib neeg na, ces nej nyiaj txiag yuav tsis lam tau los tsis lam muaj hais tias muaj piav muag tom kiab khw hais tias tus neeg no npaum no txiaj. Nej yuav coj mus qhe tau, yuav coj mus puab yuam ua dej ua npua tau, coj mus ua li cas los tau, txiaj tes txiaj taw tau, luag tsis muaj qhov ntawd na. Peb txoj sia neeg los tsis pub, tsis muaj muag, peb xyov dab tsi hmoo peb thiaj los thawj thiab los ua ib zog neeg rau ntiaj teb ni. Los cov tseem dig muag ces tawv los luag tseem twb haj tseem ua neeg nyob. Peb tsis txhob xav, txawm peb txom nyem npaum li cas los peb maj mam nyob, nyob hnub twg, xam hnub twg, muaj mob peb kho tsis zoo ces tuag los xij. Kev tuag mus thiaj nej na muaj ntau ntau txoj na. Tej zaum ob tsis muaj hmoov mus ntog tsheb tuag los muaj ne, lawv cab tsheb nraum yus tuag los kuj muaj hab ne. Ces hais rau peb li ni, muaj mob tseeb hais tias peb kho tsis zoo ces los mas peb mam tso lub ntiaj teb no tseg, kho kawg kaj kawg kev tsis muaj nyiaj txiag kho ces tuag los xij na. Ces peb yuav tsum tau hlub peb txoj sia thiab. Txawm hais tias peb mus, luag muab peb sib daj sib deev ua deb ua npua sawv daws ob leeg zoo zoo siab lawm los, luag muab peb tso kiag saum lub teb lub chaw saib los tsis ua cas, nws tseem muaj nws ib co tsis qias, lawv tseem yuav xav yuav nej thiab. Tsis txhob xav txog qhov ntawd, tsuas yog nej lub plhu lub cev zoo nkauj txaus xwb, ntiaj teb ni txiv neej tseem tshuav coob na. Nej xav tias luag ib txhia luag tseem mus yuav cov poj nrauj ne, poj ntxuam ne, cov tias ob peb tug nyuam luag twb tseem yuav, luag tsis xyeej no, luag cov ntawd yog neeg txawj neeg ntse os. Thiab ua los hais txog rau peb sawv daws kwv tij Hmoob ne, peb cov txiv neej no mas nws muaj ib co, muaj qee tus puav xwb na, yog nws mus thab hluas nkauj sab nraud mas tau, yog nws tus poj niam mus thab hluas nraug mas tsis tau. Peb cov txiv neej mas lub siab phem heev na. Yog yus twb mus thab tus sab nraud lawm ces yus tus nws thab nws los kuj xij xwb. Yus ne yus twb xav kom yus mus tau txoj kev zoo zoo siab ne, los yus tus los kuj xav tau ib yam thiab. Ces yus twb mus thab hluas nkauj sib daj sib deev tus sab nraud lawm ces yus tus los nws sib daj sib deev yus pom kiag los kuj tsis hais. Thiab hais los rau peb sawv daws kwv tij Hmoob li, nej cov hais tias tus txiv mus thab hluas nkauj lossis poj niam mus thab hluas nraug, chim siab mus noj tshuaj dai tuag no, tso tseg kiag xwb, tsis tas xav txog li. Nws mus thab kiag hluas nkauj, ces yus mus thab kiag hluas nraug xwb na. Muaj nom muaj tswv nyob na, ntshai dab tsi? Nws tsis yuav yus yeej meem saum nyi muaj fuab cua lawm, muaj nyob hauv mam xav hum lawm, yus yeej meem nrhiav tus yus nyiam thiab tus yus hlub na. Nws mus thab hluas nkauj lawm, nws mus yuav niam yau lawm, lossis tej yus yeej meem thab yeej meem tham na, muaj nom muaj tswv tsis txhob ntshai nws na. Peb cov txiv neej los ib yam thiab hais nej, peb yuav tau tus poj niam zoo nkauj los tus txiv zoo nraug ces lub teb lub chaw nyiam thiab peb thiaj nyiam. Ces nej yuav tsum, nws nyiam thab hluas nraug los thab hluas nkauj tau, peb kuj tso nws mus ib sim neej, kuj tso nws mus thab ob peb tus thiab, kom nws zoo siab xyiv fab thiab. Txhob muab nws ua nruj nruj tsiv tsiv, peb yuav tsum coj lub siab kom dav thiab, ces nws thab kom daws nws txoj kev hais tias lom zem kom nws muaj kev lom zem thiab. Ces hais los xaus li ni xwb, peb sawv daws kwv tij Hmoob noj qab nyob zoo sawv daws sib sib hlub na. Ces hais los xaus li ni xwb. hais lo twg tsis yog lawm los thov sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab. Nyob zoo peb cov me sawv daws kwv tij Hmoob sawv daws na. Hnub no mas kuv yuav los hais txog tau ib qho lus tseem ceeb na. Ces nej leej twg xav saib ces hais los saib, tsis xav saib los tsis ua cas na. Hais los rau peb ntawm peb txoj kev txaj muag thiab txoj kev tuag na. Ces peb cov Hmoob peb yuav tsum tau los kho peb lub neej kom vam meej rau yav tom ntej zuj zus. Ib qho me me xwb los peb tsis ua zoo xav, ces peb yuav muab peb tus neeg txoj sia tso lawm na. Ces kuv los hais rau ntawm no ib daim duab ntawm no na. Kuv hais qhov twg tsis yog lawm los thov nej sawv daws zam lub txim pub rau thiab. Ces peb Hmoob ua kev kawm, leej twg paub hais ces hais peb ua kev kawm kho peb Hmoob lub neej kom tsis txhob ntsib plaub ntsib ntug, ntsib txoj kev ploj kev tuag na. Txoj kev txaj muag xwb los tseem yuav ua tau yus tas lub neej txoj sia thiab. Ces hais rau peb paub li no na. Daim duab ua tso ntawm no los mas hais rau peb sawv daws kwv tij Hmoob paub li no. Ob tug hluas nkauj hluas nraug sib daj sib deev mas raws li paub na, hais los mus mas no xwb. Tham tej los tsis yog lawm los thov nej sawv daws zam lub txim pub thiab. Ob tug ntawm no nws mus sib daj sib deev ua nkauj ua nraug, sib daj sib deev txog thaum kawg xyov yog tim qhov twg, tus hluas nraug tsis pub tus hais tias txiv, tus hluas nraug tsis pub tias tus hluas nkauj mus tham lwm tus lawm los xyov ua cas ua na. Ces tus hluas nkauj thiaj li tau, tus hluas nraug muab tus hluas nkauj thaij duab liab qab tso rau saum mam xav hum sawv daws paub sawv daws pom li na. Ces tus hluas nkauj nws txaj txaj muag ces nws xav txaj muag rau lub ntuj thiab daim av cov tib neeg ces nws tau mus xyov noj tshuaj los xyov dai tuag txog nws txoj sia lawm. Ces hais rau peb sawv daws kwv tij Hmoob li no, txoj kev txaj muag xwb qhov ntawd ntiaj teb sawv daws muaj, tsis yog tias yus ib leeg thiaj muaj na. Thaum sib daj sib deev peb cov txiv neej ces ib txhia ces nyob ni os. Thaum lawv nrog nej cov poj niam pw los mas lawv tsuas paub thaum lawv zoo zoo siab heev xwb, ces lawv xyiv xyiv fab xwb. Thaum lawv nrog nej pw tas ces lawv yuav hais nej phem li cas los muaj na. Ces lawv yuav muab nej tso tim phais lais kom nej poob meej yim poob ntsej muag, kom lwm tus los lawv tsis xav thab nej na, tsis xav nrog nej pw hais tias lawv kheev nej qub. Nej kheev tus niam qub no mas lawv ua nyob ni na. Ces hais rau peb paub li no, txawm lawv tso lawm los tsis ua cas na. Tsis txhob xav qhov tias kev txaj muag loj loj es yus yuav txo txoj sia, txawm lawv muab tso rau hauv lawm los tsis txhob xav txog txoj kev tuag na. Lub teb lub chaw ib txhia na, luag tso kiag mus hauv ua fij mab na, luag twb tso na, ua kiag liab qab rau teb chaws saib, nej puas paub tias cov fij mab lawv tso mus ua kiag rau teb chaws saib na, ua 30 feeb ib teg tsoob luag twb tso na, cas nej yuav mus txaj muag luaj li, tsis tas txaj muag li, tsis txhob xav dab tsi ntau ntau es txo yus txoj sia. Thiab los hais txog rau ntawm hais tias peb ua txij ua nkawm, thaum peb tus poj niam nyob nruab hlis, peb ho tau nrog peb tus poj niam pw na, cov neeg ces nws muaj coob coob tus, ces txaj txaj muag li ces tus niam twb kom mus nrhiav tshuaj kho, mas cov neeg lawv kho tau ntau tus, sawv daws niam txiv sib daj sib deev pw saum txaj saum chaw nyob nruab hlis na, ces lawv kho tau coob leej coob tus thiab. Raws rau paub mas lawv kho tau coob leej coob tus thiab. Tus niam hais tias mus kho, tus txiv tias txaj muag dhau lawm, yog qhia mus ntaus xwb na no ces, kuv hais nej na, tsis ua cas li. Peb txhob xav qhov kev txaj muag loj loj. Qhov ntawd teb chaws sawv daws muaj, sib daj sib deev, sawv daws txaus siab, sawv daws zoo siab xwb. Txawm nej tus txiv muab nej deev li no lawm los nej mus nrhiav tshuaj tsis tau mas nej yuav mus hais rau nej niam tais yawm txiv na, thiab nws ntaus yus ces npau nom muab nws ntes cov mus kaw xwb na, tsis tas hais dab tsi ntau ntau. Nws yuav yim cia yus tuag ces nws tau tus tshiab xwb. Cov txiv neej no mas yog txiv neej siab phem na, ua hais nej, nws tsuas paub thaum nws nrog nej pw nws zoo zoo siab xwb na. Ces ua hais nej, peb yuav, thaum peb muaj mob lawm yuav tam lub neej txoj sia, peb tau mob peb yuav tsum mus kho. Txawm hais tias mob peb qhov chaw mos peb qhov khoom txiv neej poj niam los ib yam, txhob muab txoj kev txaj muag saib loj dhau heev lawm. Ces peb yuav tau mus kho kom peb ciaj rov qab los ua neeg ntxiv. Nej tsuas paub hais tias ua hais mus hais los los hais qhov cov qub thiab xwb na. Ces ib txhia los nej xav mloog mloog tsis xav mloog xam. Ib tug tib neeg na, ces kuv hais nej, nyiaj txiag yuav tsis lam tau los tsis lam muaj hais tias piav muaj piav muag tom kev khw hais tias tus neeg no npaum no txiaj. Nej yuav coj mus qhe tau, yuav coj mus quab yuam ua dej ua npua tau, coj mus ua li cas los tau, txiav tes txiav taw tau, luag tsis muaj qhov ntawd na. Peb txoj sia neeg los tsis pub, tsis muaj muag, peb xyov dab tsi hmoo peb thiaj los thawj thiab los ua ib zaug neeg rau ntiaj teb ne. Los cov tseem dig muag ci tawv los luag tseem twb haj tseem ua neeg nyob. Peb tsis txhob xav, txawm peb txom nyem npaum li cas los peb maj mam nyob, nyob hnub twg, xam hnub twg, muaj mob peb kho tsis zoo ces tuag los xij. Kev tuag mus thiaj hais nej na, muaj ntau ntau txoj na. Tej zaum ob tsis muaj hmoov mus ntog tsheb tuag los muaj ne, lawv cab tsheb nraus yus tuag los kuj muaj thiab na. Ces hais rau peb li ne, muaj mob tseeb hais tias peb kho tsis zoo ces los mas peb mam tso lub ntiaj teb no tseg, kho kawg kaj kawg kev tsis muaj nyiaj txiag kho ces tuag los xij na. Ces peb yuav tsum tau hlub peb txoj sia thiab. Txawm hais tias peb mus, luag muab peb sib daj sib deev ua dev ua npua sawv daws ob leeg zoo zoo siab lawm los, luag muab peb tso kiag saum lub teb lub chaw saib los tsis ua cas, nws tseem muaj nws ib co tsis qias, lawv tseem yuav xav yuav nej thiab. Tsis txhob xav txog qhov ntawd, tsuas yog nej lub plhu lub cev zoo nkauj txaus xwb, ntiaj teb niam txiv neej tseem tshuav coob na. Nej xav tias luag ib txhia luag tseem mus yuav cov poj nrauj ne, poj ntxuam ne, cov hais tias ob peb tug nyuam luag twb tseem yuav, luag tsis xyeej no, luag cov ntawd yog neeg txawj neeg ntse os. Thiab los hais txog rau peb sawv daws kwv tij Hmoob nyob ne, peb cov txiv neej no mas nws muaj ib co muaj qee tua puav xwb na. Yog nws mus thab hluas nkauj sab nraud mas tau, yog nws tus poj niam mus thab hluas nraug mas tsis tau. Nyob no mas ua tias peb cov txiv neej mas lub siab phem heev na. Yog yus twb mus thab tus sab nraud lawm ces yus tus nws thab nws los kuj xij xwb. Yus ne yus twb xav kom yus mus tau txoj kev zoo zoo siab ne, los yus tus los kuj xav tau ib yam thiab. Ces yus twb mus thab hluas nkauj sib daj sib deev tus sab nraud lawm ces yus tus los nws sib daj sib deev yus pom kiag los kuj tsis hais. Thiab hais los rau peb sawv daws kwv tij Hmoob li ne, nej cov hais tias tus txiv mus thab hluas nkauj lossis poj niam mus thab hluas nraug, chim chim siab mus noj tshuaj dai tuag no, tso tseg kiag xwb, tsis tas xav txog li. Nws mus thab kiag hluas nkauj, ces yus mus thab kiag hluas nraug xwb na. Muaj nom muaj tswv nyob na, ntshai dab tsi? Nws tsis yuav yus yeej meem saum nyias muaj fuab cua lawm, muaj nyob hauv mam xav hum lawm, yus yeej meem nrhiav tus yus nyiam thiab tus yus hlub na. Nws mus thab hluas nkauj lawm, nws mus yuav niam yau lawm, lossis tej yus yeej meem thab yeej meem tham na, muaj nom muaj tswv tsis txhob ntshai nws no. Peb cov txiv neej los ib yam thiab hais nej os, peb yuav tau tus poj niam zoo nkauj los tus txiv zoo nraug ces lub teb lub chaw nyiam thiab peb thiaj nyiam. Ces nej yuav tsum, nws nyiam thab hluas nraug los thab hluas nkauj tau, peb kuj tso nws mus ib sim neej, kuj tso nws mus thab ob peb tus thiab, kom nws zoo siab xyiv fab thiab. Txhob muab nws ua nruj nruj tsiv tsiv, peb yuav tsum coj lub siab kom dav thiab, ces nws thab kom daws nws txoj kev hais tias lom zem, kom nws muaj kev lom zem thiab. Ces hais los xaus li ni xwb, peb sawv daws kwv tij Hmoob noj qab nyob zoo, sawv daws sib sib hlub na. Ces hais los xaus li ni xwb. hais lo twg tsis yog lawm los thov sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab.